A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei Dorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei maengc nernh jiex nyei maengc. Yesu nyei mbuox hlang jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo dorngc zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuov zuiz-mienh nzuonx. Za'yie dauh dauh mienh muoz-doic oc, se laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc bun mbuo aengx maaih qangx nzuonx daaih lomh nzoih daaih mangc Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac laanh orn laanh nyei hnyouv orqc. Nor mienh muoz-doic hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei, se gorngv orqc maaih ziangh hoc nor tov bun fienx jiu tong deix oc. Weic mbuo nyei ziangh hoc mv fih hnangv nor hnangv naaiv, orqc maaih deix mienh muoz-doic heuc daaih yie yaac mv duqv zipv. Mv baac se gorngv mbuo juix jienv waac nor yie haih duqv buatc wuov mienh muoz-doic nyei waac orqc, yaac haih duqv haiz meih mbuo nyei qiex orqc, se laengz zingh camv haic oc. Naaiv deix camv zeiz nyei mbuo mangc wuov Maako Sou. Nor Maako Sou se nangv nyei maaih 16 zaang se gorngv taux kuv fienx nyei jauv, se gorngv taux Ziouv Yesu. Naaiv nor Maako ninh fiev nyei ninh gorngv taux Ziouv Yesu zoux nyei sic zoux nyei jauv. Yiem naaiv ih zanc mbuo mangc naaiv Maako Sou da'5 zaang. Nor hnangv naaiv orqc, hnamv daaih mienh muoz-doic meih mbuo Ging-Sou daaih daqv, fai ih jaax hnoi mbuo maaih Ziouv nyei waac yiem wuov dienx taaih fai โทรศัพท์ Taiv waac orqc, mbuo koi daaih hnangv mbuo haih duqv buatc lomh nzoih doqc orqc, se yiem wuov Maako Sou da'5 zaang. Jiex daaih mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo duqv gorngv yiem da'yietv mingh taux 13. Orqc, kuv jaax nor hnamv daaih gorngv taux 20 mv baac gorngv nzengc liuz ih hnoi mbuo mangc borqv jienv mingh. Se orqc, Ziouv Yesu ninh hnangv haaix nor zunc wuov hieh guai mienv, mbu'ziex dauh mienv cuotv yiem wuov laanh mienh nor? Zeiz aqv, 2000 dauh hieh guai mienv yiem wuov laanh mienh, hoic jienv ninh kouv haic, maiv duqv yiem biauv, oix zuqc yiem wuov mbong, oix zuqc yiem wuov zouv-gemh nor orqc. Mbuo duqv gorngv wuov Ziouv Yesu se benx Ziouv, benx zien Ziouv. Ziouv haih benx haaix nyungc yaac duqv. Ninh njiec daaih benx dauh baamh mienh, ninh yaac haih zoux duqv, mv baac mienv zoux maiv duqv nor, ninh oix zuqc bangc mienh nyei sin, bangc wuov saeng-kuv nyei sin, bieqc mienh hoic mienh nyei maengc, bieqc saeng-kuv hoic saeng-kuv nor orqc. Hnangv naaiv mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei Ziouv, bun Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc maiv zuqc wuov hieh guai mienv bieqc yiem mbuo nyei maengc hoic mbuo, mv baac mbuo duqv njoux. Nor orqc, mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih doqc Maako Sou da'5 zaang wuov deix dungx daic mi'aqv. Liuz mangc gaax wuov deix mienh dongh wuov yungz dungz nyei mienh wuov, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux orqc. 14 naaiv gorngv, yungz dungz nyei mienh ziouc biaux mi'aqv, mingh zunh naaiv deix sic mbuox zingh gu'nyuoz caux zingh ga'nyiec nyei fiuv-laangz nyei mienh muangx. Mienh ziouc cuotv mingh mangc gaax naaiv haaix nyungc sic cuotv. Mingh taux Yesu wuov, ninh mbuo buatc zinh ndaangc zuqc guanh mienv muoqv wuov laanh mienh zuqv jienv lui-houx zueiz jienv wuov, benx mienh longx mienh aqv. Ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Buatc naaiv deix sic cuotv nyei mienh gorngv mbuox zinh ndaangc maaih mienv wuov laanh mienh nyei jauv caux dungz nyei sic bun zuangx mienh muangx. Ninh mbuo ziouc tov Yesu cuotv ninh mbuo nyei deic-jaaix. Yesu bieqc nzangv wuov zanc, dongh zinh ndaangc maaih mienv yiem sin wuov laanh mienh tov Yesu, Yie tov caux meih mingh oc. Mv baac Yesu maiv laengz nzuih mbuox ninh, Oix zuqc nzuonx biauv gorngv mbuox meih nyei hmuangv doic, Ziouv hnangv haaix nor tengx, hnangv haaix nor korv-lienh meih. Wuov laanh mienh ziouc mingh aqv. Mingh gormx Tobuli Saengv zunh mbuox mienh Yesu hnangv haaix nor tengx ninh. Zuangx mienh mbuoqc-horngh haic aqv. Yiem naaiv Maako Sou da'5 zaang naaiv mbuo buatc oix gorngv se hnangv haaix nor Ziouv Yesu zoux haaix nyungc, hieh guaiv mienv zoux haaix nyungc. Se oix hieh guaiv mienv ninh hoic mienh, mv daan hoic mienh nyei maengc hnangv, mv baac ninh hoic dungz nyei maengc caux jienv 2000 dauh dungz daic nzengc. Nor mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh zoux haaix nyungc? Ziouv Yesu ninh tengx naaiv laanh mienh dongh wuov zuqc mienv hoic wuov duqv bungx nqoi. Yungz dungz nyei mienh ni, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Ninh mbuo zoux haaix nyungc? Zeiz nyei orqc. Dongh wuov ninh mbuo maaih dungz wuov, ninh mbuo goux mangc dungz, mv baac ih zanc ninh mbuo nyei dungz daic nzengc aqv. Ninh mbuo zoux haaix nyungc? Yiem naaiv Ging-Sou oc, yiem 14 mbuo mangc jienv mingh oc, gorngv yungz dungz nyei mienh ninh mbuo za'naaic biaux mi'aqv nor orqc. Biaux mingh liuz bingx jienv faix maiv zeiz orqc. Ninh mbuo biaux mingh, ninh mbuo mingh zunh naaiv deix sic mbuox wuov zingh gu'nyuoz caux jienv zingh ga'nyiec nyei fiuv-laangz nyei mienh muangx nyei a'leiz se orqc, ninh mbuo mbuox ziex ziex laanh mienh nyei. Nzunc hnoi ninh mbuo mbuox liuz, deix mienh dongh yiem naaiv laangz nyei mienh ninh mbuo hnangv nor zauv, ninh mbuo mingh za'naaic mangc gaax gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mv haiz jiex naaiv deix jauv, mv buatc jiex naaiv deix jauv nor orqc. Ninh mbuo mingh taux Ziouv Yesu wuov nor, ninh mbuo buatc wuov zinh ndaangc zuqc guanh mienv muoqv wuov laanh mienh wuov, naaiv guanh se orqc 2000 dauh nor. Ga'naaiv orqc, dauh mienh ninh zuqc mienv hoic. Yiem wuov Da'yietv Bide Sou gorngv se mienv naaic hnangv sienh nor, ninh njunh jienv, orqc, njunh jienv mangc mingh gaax ninh buatc haaix dauh ninh haih ngaatc, ninh haih hoic duqv. Nor mbuo mangc gaax dauh mienh ninh zuqc 2000 dauh mienv daaih hoic ninh, nzaeng jienv daaih hoic ninh. Wuov deix mienh hietc laangz mienh ninh mbuo haiz yungz dungz wuov deix mienh gorngv liuz nor, ninh mbuo za'naaic cuotv mingh mangc aqv, mangc gaax hnangv haaix nor. Nor orqc, mingh taux wuov ninh mbuo, Ging-Sou gorngv ninh mbuo buatc naaiv dauh mienh aqv, dongh wuov yietc guanh mienv bieqc wuov, buatc hnangv haaix nor, buatc zuqv jienv lui-houx zueiz jienv wuov benx mienh longx mienh mi'aqv, nzang mi'aqv, zueiz jienv wuov naaic haaix nyungc ninh yaac haih gorngv nyei. Nor orqc, naaiv yaac zoux bun ninh mbuo gengh nyei gamh nziex haic. Ninh mbuo buatc mengh nyei gorngv naaiv dauh mienh nyei maengc tiuv, weic zuqc hnangv haaix nor, naaiv dauh mienh ninh duqv Ziouv bungx nqoi ninh, ninh mv zuqc yiem mienv nyei buoz-ndiev, ninh mv zuqc mienv gunv jienv bun ninh zoux dongh wuov gamh nziex haic nyei sic, zorqv la'beiv guetv ganh nauz nauz ngongh ngongh ngauh ngauh nyei, bun mienh gamh nziex. Naaiv deix jauv naaiv ninh duqv bungx nqoi mi'aqv. Liuz zuqv jienv lui-houx aqv. Jiex daaih nor, ninh mv duqv zuqv lui-houx laengh gaengv nyei. Naaiv aqv nor, yietc guai mienv dorh nyaiv nyei sic dorh daaih bieqc taux ninh nyei maengc, weic zuqc ninh maaih wuov yietc guai mienv gunv jienv. Nor mienh muoz-doic, zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Ziouv, mbuo maaih yietc guai mienv oc gunv jienv mbuo nyei maengc. Ninh hoic mbuo zoux nyaiv nyei sic, zoux daaih mienh mv oix mbuo, mbuo zungv zieqv mv duqv, zeiz nyei fai? Mv baac ih zanc nor mbuo sienx Ziouv, mbuo bieqc njang daaih, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc se benx wuov nyaiv haic nyei sic mbuo mv zoux, haaix nyungc se benx zuiz, dongh wuov orqc, hoic mbuo, hoic ganh dauh wuov, mbuo maiv zoux aqv. Liuz deix mienh ninh mbuo buatc naaiv Ging-Sou gorngv ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Zinh ndaangc ninh mbuo gamh nziex mienv, liuz ih zanc mienv mv yiem camv dauh aqv. Ninh mbuo gamh nziex Ziouv Yesu hnangv zinh ndaangc ninh mbuo gamh nziex mienv wuov nor. Mienv naaic mbuo sipv mienv naaic mbuo tov mienv mv dungx daaih fatv, mv dungx daaih muoqv mbuo, leih go deix mbuo orqc, bun mbuo nyei biauv nyuoz baengh orn nyei yiem. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaic, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong nyei jauv naaic, mbuo daux gaux, mbuo tov Ziouv caux mbuo yiem. Mv baac orqc, ih jaax hnoi naaic corc maaih mienh camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Ziouv, mv baac ninh mbuo nyei jiu tong nyei jauv caux Ziouv naaic hnangv zinh ndaangc ninh mbuo jiu tong caux mienv wuov nor. Ninh mbuo buatc naaiv deix sic, ninh mbuo buatc gorngv se wuov dauh mienh duqv longx mi'aqv, ninh mbuo horpc zuqc a'hneiv. Liuz mv baac ninh mbuo duqv haiz wuov deix dungz nyei sic, 2000 dauh dungz daic. Naaiv aqv nor ninh mbuo hnamv taux wuov 2000 dauh dungz daic nor, ninh mbuo gauh fiev haic dungz. Naaiv zoux bun ninh mbuo mv buangv hnyouv. Ninh mbuo mv hietv hnyouv caux wuov dauh mienh gorngv wuov dauh mienh duqv bungx nqoi aqv, weic zuqc wuov ninh mbuo corc yiem hmuangx nyei jauv. Se gorngv mbuo yiem njang nyei jauv, mbuo hiuv orqc, Ziouv mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc hnamv Ziouv liuz mbuo zuqc hnamv ganh dauh. Mbuo hnamv ganh dauh yaac hnangv mbuo hnamv mbuo nor. Zinh ndaangc mbuo buatc mienh duqv longx, mbuo mueic jieqv ninh mbuo. Mv baac ih zanc naaic Ziouv njaaux mbuo, mbuo zuqc hnamv ninh mbuo. Mbuo buatc ninh mbuo duqv longx, mbuo a'hneiv. Mbuo buatc ninh mbuo zuqc kouv, mbuo daux gaux weic ninh mbuo, mbuo yaac tengx ninh mbuo. Naaiv deix mienh naaiv, ninh se gorngv ninh mbuo mangc naaiv dauh mienh nyei maengc, ninh mbuo buatc naaiv dauh mienh nyei maengc tiuv. Mv baac hnangv haaix nor, wuov deix mienv, a'jangc waac wuov guanh mienv, ninh mbuo daaih guanh mienv, ninh mbuo tov Ziouv maiv dungx zunh ninh mbuo cuotv naaiv deix gapv-jaaix. Naaiv deix mienh ninh mbuo zuqc naaiv deix guanh mienv guon jienv ninh mbuo nyei m'zing, caux hoic jienv ninh mbuo, guon jienv ninh mbuo nyei m'zing. Maiv gunv ninh mbuo buatc Ziouv, mv baac ninh mbuo maiv ginv Ziouv. Ninh mbuo ziouc tov Ziouv Yesu cuotv ninh mbuo nyei deix jaaix. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo duqv haiz Ziouv Yesu nyei jauv daaih camv, mbuo duqv buatc wuov mienh muoz-doic sienx Ziouv. Maaih deix mbuo zungv mingh jiu-baang wuov orqc, mv baac mbuo hnangv haaix nor mbuo tov Ziouv Yesu daaih yiem fatv caux mbuo, fai mbuo yiem go go caux Ziouv? Zeiz orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Yesu ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh ginv mbuo, ninh oix bun mbuo duqv njoux. Mv baac mbuo nyei buonc mbuo zuqc ginv ninh. Naaiv deix mienh ninh mbuo ginv tov Ziouv Yesu biaux nqoi ninh mbuo nyei maengc, maiv oix gan Ziouv Yesu, maiv oix maaih Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei laangz. Nor, naaiv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ganh ginv, gorngv mbuo duqv haiz Ziouv Yesu mi'aqv, mbuo ih zanc daaih buoqc zaangc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei biauv nyuoz, fai mbuo zorc mv bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei biauv nyuoz, maiv bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai? Yangh ganh ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv, dongh yie nyei Ziouv Yesu duqv yangh. Weic ninh nyei hnamv ninh ganh ginv yangh. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Naaiv norm ziangh hoc lungh ndiev duqv hingh, dunh yunh ziepc zuoqv ba'gi yungh dorngx. Ninh zuqc dingc daaih ziepc zuoqv liouc cuotv. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei jaax. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, yie duqv njoux. Mbuo nyei za'eix maiv haih njoux ganh, mbuo nyei zuiz zaeqv jaax maiv haih sung. Mv baac Ziouv Yesu ganh njaaux nzengc. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei buoz maaic zuiz limv ndoh jienv, Ziouv Yesu mietc nzengc zuiz nyei jaax. Ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, duqv bungx nqoi. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei jaax. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih zuov yie nzuonx. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh daaih liuz aengx nangh daaih. Nor orqc, mienh muoz-doic, nor se gorngv naaiv deix laangz mienh naaiv, ninh mbuo ginv longc Ziouv, cingv Ziouv Yesu bieqc daaih naaiv laangz njaaux ninh mbuo, ninh mbuo mv dungx korv-fiqv naaiv deix dungz 2000 dauh dungz naaic. nor, yie sienx gorngv Ziouv oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo zungv gauh camv 2000, aengx bun ninh mbuo 3000, 5000 dauh Ziouv yaac zoux duqv. Yietc zungv naaic deix dungz naaic yaac benx Ziouv nyei. Nyungc-nyungc ga'naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei. Nor, naaiv aqv, mv baac hnangv haaix nor, ninh mbuo zunc Ziouv Yesu cuotv, tov Ziouv Yesu cuotv, mv dungx bieqc yiem mbuo nyei laangz, yiem naaiv gapv-jaaix ga'nyiec naaiv zungv mv dungx yiem. Nor, Ziouv Yesu ziouc naaic bieqc nzangv mingh, mv caux ninh mbuo nzaeng, weic zuqc Ziouv Yesu hiuv duqv ih zanc naaic caux ninh mbuo nzaeng ninh mbuo yaac mv muangx. Naaiv oix maaih ziex nzunc naaic mbuo oix gorngv Ziouv nyei kuv fienx, mbuo buatc longx nyei jauv, mbuo zuqc mangc gaax ih norm ziangh hoc naaic mienh ninh mbuo nyei hnyouv koi muangx nyei fai, ninh mbuo m'normh koi muangx nyei fai. Se gorngv ninh mbuo mv muangx naaic, mbuo mv haih gorngv. Mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh koi ninh mbuo nyei hnyouv ndaangc. Liuz wuov dauh mienh hnangv haaix nor, ninh daaih tov Yesu. Ninh gorngv, Yie tov caux meih mingh oc. Nor, mbuo buatc wuov dauh mienh, ninh se sienx Ziouv, ninh za'gengh duqv zoix yungz daaih, ninh za'gengh duqv Ziouv goiv yienc nyei maengc. Hnangv a'jang mbuo buatc gorngv se ninh orqc zuqv jienv lui-houx aqv, ninh benx dauh mienh longx mienh aqv. Naaiv se ninh maaih siang-maengc mi'aqv. Liuz, orqc, mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo mv daan gorngv gorngv se wuov mbuo longc mbuo nyei nzuih sienx, mbuo nyei hnyouv sienx hnangv, mv baac Ziouv oix bun mbuo gan jienv Ziouv mingh. Gan jienv Ziouv mingh nyei a'leiz se muangx Ziouv nyei waac, zoux ei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv aqv, nor, naaiv dauh mienh ninh gorngv ninh tov Ziouv caux jienv ninh mingh. Mv baac hnangv nor Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv se, Meih oix zuqc nzuonx biauv nyuoz mingh mbuox meih nyei hmuangv doic, orqc, Ziouv hnangv haaix nor tengx, hnangv haaix nor korv-lienh meih. Mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu maiv daan gorngv kungx oix bun wuov dauh nduqc dauh duqv bungx nqoi hnangv, mv baac Ziouv Yesu hnamv taux ninh nyei hmuangv doic. Ziouv Yesu hnamv taux ninh nyei laangz mienh wuov, ninh mbuo laangz zaangc mienh tov Ziouv Yesu simv nqoi, maiv dungx bieqc ninh mbuo nyei laangz. Mv baac Ziouv Yesu corc maaih hnamv, corc maaih korv-lienh naaiv deix mienh. Ziouv Yesu cingx mbuox dauh gorngv se, Meih oix zuqc nzuonx meih nyei laangz mingh, nzuonx meih biauv mingh, gorngv Ziouv hnangv haaix nor tengx meih, orqc, Ziouv hnangv haaix nor korv-lienh. Nor, orqc, naaiv mienh muoz-doic, mbuo nyei zingh ginx nyei waac dongh wuov mbuo mingh gorngv nyei naaiv, mbuo buatc orqc, Ziouv oix bun mbuo gorngv nyei se, Ziouv hnangv haaix nor korv-lienh mbuo. Ziouv hnangv korv-lienh ninh mbuo fih hnangv nyei, weic zuqc wuov mbuo nyei lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Weic naaiv Ziouv Yesu njiec daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Mbuo zuqc mingh mbuox ganh dauh gorngv Ziouv hnangv haaix nor tengx mbuo. Orqc, mienh muoz-doic, Ziouv haaix nor tengx maiv nyei a'leiz orqc, Ziouv Tin-Hungh tengx yaac maiv fih hnangv. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh ni, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx yie? Yie yiem faix nyei i hlaax nyieqc nyei die nyei maa mbuo sienx Ziouv. Hnangv naaic yie mv buatc, yie mv bieqc hnyouv gorngv mienv hnangv nor hoic. Mv baac yie buatc nyei domh mienh ninh mbuo nyei die doqc Ging-Sou nyei maa zanc-zanc daux gaux. Liuz yie zieqv duqv hiuv duqv gorngv se Ziouv Yesu hnamv yie. Hnangv naaiv orqc, yie ziouc koi nyei hnyouv zipv Ziouv Yesu benx nyei Njoux Ziouv. Yiem faix nyei yie hiuv aqv, yie bieqc hnyouv aqv. Hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh nyei hnamv haic yie. Liuz hnangv nor nor weic naaiv naaic yie mingh zoux zingh ginx naaic yie mv haih gorngv mbuox mienh gorngv yie zuqc mienv hnangv nor hoic yie. Dauh yietc dauh nyei zingh ginx maiv fih hnangv. Nor mienh muoz-doic, Ziouv korv-lienh mbuo, Ziouv tengx mbuo ziex nyungc ziex nyungc nyei. Yiem yie sienx Ziouv daaih, Ziouv tengx yie camv haic nyei. Se hnangv haaix nor tengx yie gan longx Ziouv, hnangv haaix nor hnamv Ziouv nyei waac, oix muangx Ziouv nyei waac, naaiv Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie. Yie haih mingh gorngv bun mienh muoz-doic hiuv Ziouv zoux gong yiem yie nyei maengc. Maaih deix mienh muoz-doic mingh gorngv zingh ginx nor, ninh mbuo gorngv, O, mangc gaax wuov dauh fin-saeng ninh gengh nyei hnamv Ziouv haic. Ninh mbuo dorh ganh dauh nyei jauv, dorh ganh dauh nyei zingh ginx daaih gorngv. Mv baac zien-zien nor Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo gorngv dongh wuov yiem mbuo ganh nyei maengc Ziouv hnangv haaix nor tengx, Ziouv hnangv haaix nor korv-lienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv hnangv haaix nor tengx mbuo liuz, bun mbuo yaac cuotv mingh gorngv Ziouv nyei kuv fienx bun ganh dauh duqv haiz orqc. Naaiv naaiv Ziouv Yesu mbuox ninh nzuonx biauv, ninh hnangv nor, Ging-Sou gorngv orqc, wuov laanh mienh ziouc mingh aqv. Mingh gormx totv mba'li saengv zunh mbuox mienh, Yesu hnangv haaix nor tengx ninh. Hneiv orqc, naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih sienx Ziouv. Mbuo koi mbuo nyei hnyouv sienx Ziouv nor, mv zeiz gorngv mbuo zueiz jienv dingh dingh hnangv. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo muangx ninh nyei waac se mingh zunh kuv fienx gorngv mbuo ganh dauh. Maaih deix gorngv, O, yie mv haih zunh kuv fienx, mv baac mbuo haih daux gaux nyei, zoux nyei jauv benx nyungc zeiv nyei, mbuo haih mingh benx njang. Se gorngv mbuo bun Ziouv longc mbuo nyei maengc, maaih deix mbuo mv zuqc gorngv haaix nyungc, mv baac mienh buatc mbuo zoux nyei sic, mienh buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo za'naaic goiv hnyouv sienx Ziouv. Naaiv aqv, ninh mingh mbuox mienh yaac buatc ninh nyei maengc liuz zuangx mienh mborqv horngh haic aqv. Maiv zeiz gorngv gamh nziex, mborqv horngh haic, oix Ziouv Tin-Hungh zoux nyei sic. Naaiv aqv nor mbuo horpc zuqc bun mienh bieqc hnyouv. Gorngv mienh bieqc hnyouv Ziouv naaic, ninh mbuo buatc Ziouv za'gengh nyei mborqv horngh haic. Mv baac mbuo zuqc buatc Ziouv Tin-Hungh mborqv horngh haic ndaangc. Mbuo hnangv haaix nor buatc Ziouv mborqv horngh? Mbuo oix zuqc tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh koi mbuo nyei m'zing hnoi-hnoi oc, doqc Ging-Sou, daux gaux caux Ziouv, muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo ziouc buatc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se mborqv horngh haic nyei Ziouv. Mbuo ziouc oix muangx Ziouv nyei waac, mbuo ziouc oix yiem nitv fatv nyei caux Ziouv oc. Mbuo mv oix leih nqoi Ziouv aqv. Naaiv dauh mienh oc, ninh duqv zoux yungz daaih. Naaiv ninh nyei maengc oc, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv. Se gorngv mbuo duqv zoux yungz daaih nor, mbuo nyei maengc ziouc hnangv naaiv dauh mienh nor. A'hneiv nyei muangx Ziouv nyei waac nor, maaih ziex nzunc mbuo daux gaux nyei, mbuo buatc, O, yie oix hnangv naaiv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Hnangv dauh oc, ninh tov gan jienv Ziouv Yesu mingh, mv baac Ziouv Yesu buatc gauh jangv naaic oc. Ziouv Yesu mbuox ninh zoux wuov oc, ninh za'naaic gan jienv Ziouv zoux, muangx Ziouv nyei waac. Oc, maaih ziex nzunc mbuo hnamv daaih naaiv aqv, yie zoux naaiv se longx haic, horpc haic. Mv baac mbuo zuqc daux gaux naaic gaax Ziouv oc, Ziouv aac, ih hnoi meih oix bun yie zoux haaix nyungc? Hnangv naaiv oc, se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnangv naaiv dauh nor, mv daan gorngv sienx Ziouv nyei mienh mingh wuov jiu-baang hnangv, mv baac muangx Ziouv nyei waac liuz, maaih norm hnoi dongh wuov mbuo buangh Ziouv wuov, Ziouv gorngv, O gauv aac, o meih aac, meih se benx wuov ziepc zuoqv nyei bouc. Ziouv bun zingh nyeic bun qaqv mbuo, mbuo hnangv nor daaih longc fu-sux Ziouv. Maaih deix maiv hietv hnyouv fu-sux Ziouv, ninh mbuo duqv njoux nyei. Mv baac hnangv haaix nor, Ging-Sou gorngv njang sin nyei. Eix leiz se mingh taux wuov nor, ninh mbuo duqv haiz Ziouv ceng dauh gorngv, Meih se longx haic, benx dauh dongh wuov hnamv yie. Mbuo haiz hnangv haaix nor? Oc, hnangv maaih diuh nzung gorngv, Yie daaih lorz Ziouv kungx buoz fai? Tov bun mbuo maiv dungx hnangv nor orqc. Bun mbuo muangx Ziouv nyei waac hnoi-hnoi nyei yiem weic Ziouv, weic zuqc ih zanc mbuo duqv siang-ziangh maengc daaih daqv, mbuo zuqc korv-lienh mienh dongh wuov mv gaengh hiuv duqv Ziouv wuov orqc. Meih daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yie laengz zingh yie dor-ziec, meih jiex daaih njoux yie, bun yie haih duqv yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh. Sienx Ziouv Yesu benx longx jiex nyei ginv yiem maengc. Ziouv hnamv yie, meih siev maengc weic njoux yie zuiz-mienh. Yie zipv meih zoux Njoux Ziouv, bun Ziouv bun maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu, bun Singx Lingh dorh jauv, bun Singx Lingh bun maengc. Njoux Ziouv, meih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei domh maengc. Se Zaangc Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, dongh yie mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie hnyouv ceng Ziouv, maaih la'kuqv meih nyei en-zingh. Yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, bun hnyouv nyiemv fingx-njiec, bun yie lingh wuonh njien-youh duqv yietc liuz nyei maengc, bun hnyouv nzauh nyei a'hneiv weic Ziouv nyei njoux en. Njoux Ziouv, meih daaih njoux yie mbuo sienx Ziouv. Kungx sienx Yesu wuov norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Yie maaih orn-lorqc weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mienh muoz-doic oc, dongh wuov mbuo bun nqoi doic mbuo lomh nzoih nyei daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh, Ziouv yie mbuo nyei Zaangc Diex, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh se benx zien Ziouv. Ziouv Yesu benx Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv dongh wuov Ziouv njiec daaih benx dauh baamh mienh daaih daic weic yie mbuo, korv-lienh yie mbuo. Ziouv aac, zinh ndaangc yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zuqc mienv hoic, ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv. Mv baac ih zanc Ziouv korv-lienh yie mbuo maaih mienh daaih mbuox Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Maaih ziex ziex dauh mbuo Iu-Mienh hiuv duqv Ziouv, daaih sienx Ziouv, mv baac maaih ziex dauh nyei bieqc hnyouv dorngc laaic duqv ninh mbuo zien nyei sienx Ziouv, mv baac ninh mbuo kungx bun mienh daaih tengx ninh mbuo buov wuov mienv nyei baaih guangc hnangv. Liuz ninh mbuo nyei maengc corc fih hnangv loz nor. O Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo hnangv naaiv dauh mienh nor, gengh nyei duqv zoix yungz daaih, duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh. Nor Ziouv aac, bun yie mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo longc sienx fim laamz cuotv yie mbuo loz-hnoi nyei maengc, aengx longc sienx fim gan Ziouv hnoi jiex hnoi nyei. Bun yie mbuo maaih hnyouv oix yiem nitv fatv Ziouv, maiv zeiz gorngv oix leih nqoi Ziouv. Bun yie mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, maiv zeiz gorngv ei yie mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh gengh nyei korv-lienh yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo maaih hnyouv oix muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv liuz mbuo aengx buangh jiex oc. Sienx nyei ndoh hei, Yesu bun yie nyei hnyouv nyiemv fingx jiex daaih, Ziouv ganh nyienh yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc zuqc yangh hmuangx nyei horngh, yie ginv bungx hnyouv Ziouv dorh yie. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv longc biauv mbiauh caux ndaangc-ngauh njaaux yie. Yiem win-wangv nza'hmien Ziouv benx ziangh nyanc hlo, Ziouv longc youh hietv yie m'nqorngv. Weic Ziouv yietc liuz hnamv yaac korv-lienh yie mbuo, Ziouv bun yie nyei zanc buangh hnyouv cuotv. Ba'gi yungh Ziouv dorh yie taux ninh nyei guoqv, yiem wuov taux maanc gouv maanc ndorm. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yietc yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yietc yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv bun yie nyei maengc maiv caaix haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem yie nyiemv nyei dorngx, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Yie nyei hnyouv duqv fingx jiex daaih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 姚族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, 编码50000.